Asha awgoror mukama wana bokera General Suppliers kandi omuteeki wa pilau rurangano kurgomo rugazo mu rurembo rwa Mbarara nuwatori no mubinji okuteka pilau ha Ekinihiiro cha Radio West. Ndio muteeki wa pilau rurangano mwije uza kuzaguze emyaka 24 ndubeto mbinji enyama okugashura saba saba mwije abantu nenkumisha tumwe twatuyizireganira no muteeki kwikirizana nawe kandi kusigninga contract kureba abantu at breakdown abantu enkumisha tuntu barisa bintu bukwingana abwora katandika kuteka pilau emyaka 20 hingwire obwo ari kutekera ebitongore bitari umwe na bimwe pilau aha mikore y'amani obukugo bwari kugira ngo nubwo arakozese omukutekera Ekinihiiro SABA SABA kurugira ngo nukumanya kuteka bayishaha 2 3 buli kimwe cyose cyabire ready nimba kakasa pilau mtakuchenge kigambo pilau enyama nene kiro mucheri obwinji birho emwene nyamero ho mbwinji mwije tugashure bayisha 5 Dickson bari ahubwo manager wa Radio West nagira ngo bwato bakize hente mukaga hamwe na curozo rukurenga rukaga zo muceri kandi nabacakira nebindi ebiri kwija kuri abantu bari kwike 13 abarabanze kwijo mu Ekinihiiro cha Radio West nkija kuba habarabara na mwenda byo kwezi kwa mushanjo mwaka ogugwe 2023 omuchayi kachika kandi okutahamu no mutwaro gumwe gonka Gasha kwa Elias Otugusa Omuganda g'Ekinihiiro abamwisa ko nabo bashakire Radio West no mucheri Mutabazi Wilson or chairman board habwa mwisako owahaeba haseji nasima Radio West ahawa programs nungi hamwe no kwegisa abantu obutosha aha bintu byentunguka bwani Radio West ebyayo ni bitangaza rero ko kuzakinihire cyebera na mwenda Ekinihiiro SABA SABA weyongera kunda Radio West kandi twirene hagira mwisako na mbwenu ba members ba mwisako mwena nimbete bera na mwenda mwije zo Ekinihiiro SABA SABA mwisako ne yabantu buntu nibo bagitandikire ne yabo ne bagimanaginga kurungi mwere nitukorera aha ba members bakwenda tukora icyo bizitwena nk'abantu so ohereza bakutushabane gute kubahereza tune board request gwa management n'inungi itunga supervisor kutwantura mu buri mwezi turebe ibintu birije abahona n'abajango barindirize akire staff ya mwisako yona okweshko omuchayi kacheka omukinihiiro cha Radio West nitushemererwa munonga habwa Radio West kurewe kwatanise yitwine nambwe na hati ninyenda kubamanyisa members bamwisako na handa batakatahiremo mwije mwizire kimwe musako abo ko bahati twigwire na branch Mbarara amakansingi street arubajirwa cyose house hateri kwetwa arubajirwa nursing home aba batugambire barkwenda kushanga omukinihiiro ahizoberyo Nesubite kurebamo abashongozi barungi ba kamiliyoni barungi bashiba bareji na no kuzina na no kuchakara imbeta mwena kandi turi ready ninja kusabunga abantu bona bamwe mwisako mbarezo muri Ekinihiiro SABA SABA Ekinihiiro kirehebera na mwenda okwezi kwa mushanjo kwenyine hari abeshongozi okurwo mu Uganda na heru yayo kandi noza kwerebera n'abakozi ba Radio na TV West ombwijwire Gasha kwa Susan Charles Sima.